Governu Nova Zelándia servisu hamutuk ho governu Timor-Leste kontinua kria servisu iha área edukasaun liuhusi bolsa estudu ba timoroan sira. Ministru Edukasaun, Juventude no Desportu, Armindo Maia, ba jornalista sira iha MDG Vila Verde, Tersa ne'e, dehan Nova Zelándia fó apoiu ba Timor-Leste kleur ona. Dezde tempu Indonézia, sira fó bolsa estudu ba timoroan. Nova Zelándia mós fó apoiu ba Timor-Leste kleur ona. Dezde tempu Indonézia, sira fó bolsa de estudu mai timoroan, por acaso ha'u inklui ne'ebé ke sira fó bolsa de estudu de primeiru kedas ba Nova Zelándia, iha 1990, i depois iha tan timoroan barak, iha eis-ministru, ministru balu ne'ebé ke eskola iha Nova Zelándia. MDG husu ba Nova Zelándia atu apoiu bolsa estudu la'ós de'it graduasaun maibé ho programa seluk. Blandina Magno, STL News.